Tarfore sáhabaye keram ókkol aiyér de únor sokot nozorot no baze, subhanallah. En fordaola nobir ummot ónor fore, ó fordanocin maa boináin, ónor muk diyóre betailla torika cóbdo bair gorí ónor órittún órir sokottún sokor faní zorór, ónor óuror sokottún sokor faní zorór, ónor cámir dilor mazé dukko bedona sristi gorór, ónor muk yián diyóre, zoban yián diyóre, zoban daraz yián diyóre, óne zaite, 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 ónor cámir mukottún tin talak bair óite, ónor hotár harone tin talak yián bola zuri mukottún bair gora cúru goijjó. Ehótolla zoban ziyán asé yián cúdu morotfuaindólla no, maiyafuain só, maiyafuain só, morotfuain só, hár ekzon manúic ólor zimmadari zibbar hefazot goron. Allar nobi formar, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Dui uñthor mazkane zibba ar dui renor mazkane ziyán lojjastán corom zaga asé, e duiyán jinisor zodi hefazotor zimmadari dit fare de óile, Allar nobi formar, añí nobi manúic íbar zomanot loilam jonnotot zaibolla, subhanallah. Allar nobir sunnotor mukhalafoti zibon haçai de óile, añí edde ónor bebsar mazé yó hono nuksa, hono faida nai. Nomaz foridde nomazor bútore yó Allar nobir sunnotor zodi mukhalafoti fa za de óile nomaz yíane añáre hono haz no dibo. Bebsa goróya bebsa gorér, mas besoya mas beser, torkari besoya torkari beser, duanor mazé bazu mal besoya mal beser, ze hono manúic ze hono sipuarir mazé haz gorér, ér bútore zodi Allar nobir sunnotor zodi mukhalafoti fa za de óile, muwafakot fa no za de óile, ó duniyar musolman, óne bebsar mazé nofa nuksan buzí no faillé, hár halotor mazé faida deháile yó, Allar nobir hadis onuzai duniyabi faida óile yó, óne ahérator laine bindu foriman faida no fo. Óne hámica tonozzuli, hámica nuksaniyotor mazé tákiba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, sahabaye keram ókkol nizor zindigir modde emon amol fa za, cúdu ekkán Allar nobir sunnot adai goríbolla lokkó lokkó thiañ hóros goríyore boro duanor malik boinne, boro duan goríyore, boro duan banaiyore lak lak thiañ hóros goríyore, salami diyore lak lak thiañ hóros goríyore, duanor mazé mal dhúkaiyore, Allar nobir ekkán ekkán sunnot adai goríbolla ek din fore dusara din óite loiyore ar bebsa ziyán asé yían bondo gorí félaiye. Maincé duan goré de, duan goríyore foicá hamaibolla. Ar Allar nobir sunnot adai goríbolla sahabaye keram ókkole bebsa goijjé. Duan goijjé de cúdu ek dino no, ek sát. Manúic ókkole zeéñtte fusár gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, ó Allar banda sahaba, manúic duan goré, bebsa goré, bicí bicí foicá ókkol hóros goríyore nizor ekkán sipuari somporko kayem goré. E duanor uore nirbor goríyore nizor fuaindor rizik talac goré. E duanor uore nirbor goríyore nizor zindigir ekkán sikiuriti hásil gorá. Nizor zindigi sámne keéngorí aró solibo, solaibo. Morotfualla keéngorí bou aníbo, zerfua keéngorí biya dibo, hár ekkán zorurot mitaibolla manúic ókkole duan goré, tuñí duan goríyore tar foddin kella duan tuñí besi félaiyo. Allar nobir sáhabaye juab der, ó somazor musolmanor maiyafua morotfua, añí duan goríyore tar fordin kella duan besi félai de hoit faro né, duan kella bondo gorí félai de hoit faro né? Añí duan goijjí de besa kina goríyore boro doni tuangor mastor, daktor, boro injiniyar, boro manúic bonibolla no. Ó fordanocin maa boináin ókkol, kéyal goríba. Bebsa goijjé de Allar nobir sáhaba, foicá hamaiyóre góror mazé sala bosta baraiyóre thiañ golai ribolla no, benkor mazé thiañ zoma rakíbolla no, meçir bútore thiañ zoma rakíbolla no, córnor fat banaibolla no, hár banaibolla no, dhoóñr dhoóñr hamful banaibolla no, córno banai rakíbolla bebsa goijjé de no. Allar nobir sáhaba juab der de, Añí bebca goijjí de, añár bebcar maddom diyóre Allar nobir sunnot, ek sunnot pitibir boro boro bebcayi ókkol zinda zoba goredde, en ekkán sunnotore bastobayon goríbolla, en ekkán sunnot zibonor mazé amol goríbolla, en ekkán sunnot duniyar zominor mazé zinda goríbolla, añí Allar bonda boro bebca goijjí, subhanallah. Hoóde keén bebca goijjó tuñí? Keén sunnot adai goijjó ekká hoó sai? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze somosto bebcayi ókkole mal besa kina gore, e mal besa kina goronor fore zodi hono kastomare zodi abar mal ferot de de óile, Allar nobir hadis onuzai, bikrito mal zodi hono manúic besa kina goijjé de mal zodi íba nuksan no gore de óile, hóti no gore de óile, mal yián zodi duanor malik borabor, duainna borabor ferot de de óile, e mal yián bole ferailon nan Allar nobir ekkán boro sunnot, subhanallah. Bikrito mal ferot newa boro sunnot. Kintu dukkér bicoy, aijja añí dónor besa kina gorí de ze feket asé, feketor uore Bangladec óile Banglar mazé leká táke, bikrito mal ferot newa zabe na. Besa kina goijjé de mal yián dusra bar ferot luwa no zaibo, nauzubillah. Barmis báca óile Barmisor mazé kissú kissú malor feketor mazé leká asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, besa kina goijjé de mal yián ferot luwa no zaibo, cúdu Bangladec, Borma no. Pitibir zominor mazé emon kafer gaça musolmanor dec ókkol asé, ze decor mazé musolman tákileyo musolmanor hókumot nai, kafer ókkolor hókumot sole. Endilla bohú decor feketor mazé besa kina goredde malor feketor mazé leká asé, besa kina gora giyé de e mal yián bole dusra bar ferot luwa no zaibo, nauzubillah. Allar nobir sunnotore zinda zinda zoba goredde. Rosule hadisot hoódde, besa kina goijjé de mal ferot loile yián boro ekkán Allar nobir sunnot. Ar añára lekí didde, besa kina goijjé de mal yián ki luwa no zaibo, ferot luwa no. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir sahaba juab der, ó sahabaye keram ókkol, añí Allar nobir sunnot yián adai gorí faijjí de etolla. Mal besa kina goronor fore kastomare abar añí duainnar borabor aniyóre firai diye, añí duainnaye Allar nobir sunnot onuzai beci de mal yián nuksan no de etolla añí ferot loiyi. E ferot loiyóre Allar nobir ekkán sunnot zinda gorí faijjí de yiánolla. Añí bebca goronor fore bebcar moksod ziyán asé yián hásil óiye de etolla. Añí sahabaye e duan bondo goríyore duan yián besa kina gorí félaiyi, subhanallah. Tóile Allar nobir sahabaye keram ókkole buzít faijje de, asól kamiyabi Allar nobir sunnotor muwafakotor bútore, subhanallah. Bebca goijjé de cúdu ekkán Allar nobir sunnot ki goijjé de zinda, erfore duan ki di félaiye, tala mari besi félaiye. Allar nobir sunnotor ekka ekka muhabbot accíl naki beci accíl? Bout beci accíl, mere muhtaram dosto buzurgo. Ó fordanocin ma bonain ol, Allar nobir sunnotor muhabbot cúdu ekka ekka no. Sahabaye keram ókkolottún Allar nobir sunnotor muhabbot eto boro beci accíl, ó fordanocin ma bonain ol. Añí dóne Allar nobir ummot ónor foreyó Allar nobi, piyare nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adoror adorja ummot ónor foreyó añí dóne zani de sunnot foijjonto amol goitté honó doronor rekawot nai, honó doronor bada sristi no óiyo, honó doronor hosto no óiyo, endilla sunnot foijjonto añí dónottún goli zargói né naki no zargói? Etolla góror bútore yó kamiyabi nai, góror baire yó kamiyabi nai, somazot ó kamiyabi nai, decor bútore kamiyabi nai, zeikka zeikka nakam. Kintu bonda ókkolot no ane de, Allar nobir sunnotor mukhalafoti goronor harone aijja añár kamiyabir rasta dahá no zadde, yián bondaye zehenot no ane, yián ekka sóro haz buli mone gore. Otoco Allah taala Kurane Kerimor modde formai diye, ó duniyar musolman ol, nomaz foridde Allar muhabbot bhalobaca faibolla, Wazor moidanot aiccí de har bálobaca faibolla, Allar bálobaca faibolla. Hos foroz ódde óile hos adai goredde hare faibolla, Allare faibolla. Namaz foroz óile namazor azan dile musolliyane keram ókkol mosóidot aiyóre namaz foredde hare faibolla. Zakat foroz óile zakat dedde hare faibolla. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ma baf mara zonor fore fidiya diyóre, namazor fidiya ar ruzar fidiya Hanafi mazhabor torika onuzai. E fidiya diyóre babar hók, boinor hók, mar hók adai goredde hare faibolla. Fokir miskin ókkolore sohojogita goredde, modot goredde, hoor nai de ibare hoor kini dedde. Biyaraimma ziba osusto, ibare hasfatal liye ibar bebosta gori dedde, beggún hare faibolla. Zamaiye bouwore muhabbot gorer, bouwe zamaire muhabbot gorer, ma bafe fuain dilla hamai gorer, in beggúnor moksod hare faibolla. Ó duniyar musolman ól, baba fuain dilla hamai habaibolla no goredde hono kessú nai. Kiyór kualot samziyan asé, yián roido fori hala fori ar goi. Kiyó uñth thíkka óiyore manúcor góre duare haz goitte goitte darar hoóla ziba asé íbabe ói ar goi. Thengor samça ziyán asé yián nosto ói ar goi. Hátor samça ziyán asé yián nosto ói ar goi. Nizor córilor háiya foijjonto hótom ói ar goi. In beggúnor moksod óile hare faibolla. Beggúnor moksod Allare faibolla. Otoco Allah pak Robbul Alamine añí edde one zodi Allare faibolla saidde óile, Allar fawa ziyán asé yiánore en ekkán jinis loi muallok gori diye, ze jinissanor nam óilde Rosulor sunnotor muhabbot. Subhanallah. Allah hoódde, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Allah hoódde, "Ó nobi Muhammod, one onor ummot ólore hoi do, añí Allaye banda óle onore muhabbot goronnan zodi saádde óile, añí Allar bálobaca faibolla saádde óile, one hoi do, ó nobi Muhammod, tui nobir sunnotor etteba goitte ho." Subhanallah. "فاتبعوني يحببكم الله." Ó ummot ól, Allar nobi hoi diye de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí nobir etteba gorodde óile, añí nobir sunnotor etteba gorodde óile, Allah pak Robbul Alamin bole tuáñrare muhabbot goribo, alhamdulillah. "ويغفر لكم ذنوبكم." Allah tuáñrare cúdu muhabbot goribo de no, tuáñra goijjó de somosto gunare yó maf gori dibo, alhamdulillah. Tóile añárar maf sónor, guná maf gorónor rasta, Allare razi gorónor rasta, kamiyabi ónor rasta, beggún hoçé bútore lukaiya, Allar nobir sunnotor ettebar bútore. Tóile ebar añí dón akol haça sai, namaz foridde óile Allare faibolla ódde óile, e namazor bútore zodi sunnotor amol fa no zadde óile honodin Allah razi óibo né? Zaga háli táile ikká aizon garka. Tará aiyér manúic, ítara cúndor gorí boit faribá. Ei ze intukka faka mikká dehá zadde, intukka ikká saide aizon. Otukka ar ikká aizo goi, ikká ar aizo goi. Há, manúcor boibolla zaga do. Intu lori ikká aizon goi, ar ikká aizon goi onora. Gura fuain to. Yétukku manúic tákile yó ar no matibo, no maijjon. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ze nomaz Allare faibolla edde one nomaz adai gore, ei nomazor bútore zodi Allar nobir sunnot dehá no zadde óile, ei nomaz diyore Allah honodin razi óibo né? No mate. Nomaz yián foridde hare razi goríbolla? To Allaye Kuranor mazé fotowa di diye, nomaz foitto saile, añí Allar razi goitto saile, nomaz yiánor bútore kitá foribo Allar nobir? Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala, tobligor mazé cómoi der Allare faibolla. E tobligi haz yián ekkán nobuwotor haz, nobi óle goijjé de ekkán dawotor haz. E dawotor haz yiánor mazé zodi Allar nobir sunnotor mukhalafoti fa zadde óile, e dawoti haz yián edde onolla musibot ói no thoribo né? Allah razi on to duror hotá, Allah naraz óire añí edde onolla jahannamot zonor sobob bonibo, nauzubillah. Ó daktor ókkol, mastor ókkol, injiniyar ókkol, Ó zimmadar ókkol, añár zimmadarir bútore, añár dhaktorir bútore, añár mastorir bútore, añár injiniyarir bútore, añár imamotir bútore, añár kotibgirir bútore, añár wazgirir bútore, hár ekkán jinícor bútore Allaré razi gorón nane donottún moksód táke dé óile, e haziyanor mazé ze honó kiyó mastoror hás óileyo, dhaktoror hás óileyo, injiniyaror hás óileyo, mufti sáhebor hás óileyo, muhaddes sáhebor hás óileyo, endilla alem sáhebor hás óileyo, mufassir sáhebor hás óileyo, imam sáhebor hás óileyo, kotib sáhebor hás óileyo, ér bútore Allar nobir sunnot torika fa no za dé óile, Allah taala razi óon to duror hotá, manúic íbar loi Allah taala guccá óibo né náki no óibo? Ehótolla asól kamiyabi Allar fotowa onuzai, Rosulor fotowa onuzai, ulamaye keram ókkolor fotowa onuzai, aññí donor kamiyabir rasta ziyán asé yían bóle Allar nobir sunnotor bútore, subhanallah. Etolla Allar arefin ókkole forman, تو کجا و سنت احمد کجا، تو کجا و سنت احمد کجا، با محمد کی بود نسبت ترا۔ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí done namazi kuwalair, aññí done endilla hédmot guzar banda kuwalair, aññí done tobligi wala kuwalair, aññí done imam sáheb, kotib sáheb, waiz sáheb, muhaddes sáheb, mufti sáheb, yián añára prokac gorí, kintu añár imamotir zoggota, añár kotibgirir zoggota, añár wazgirir zoggota, añár mazigirir zoggota, añár sekretarigirir zoggota, añár hédmot goronor zoggota, añár zimmadarir zoggota, iín hoçé Allar nobir sunnot loi milai saile iín loi bohú bec hom ói zagói. Táile añár hár ekkán hédmotor bútore Allar nobir ki táka foribó? Sunnot táka foribó. Tohón añára kamiyab, tohón añára ki ze? Kamiyab. Sahabaye keram ókkol Allar nobir ek ek sunnotor loi bóli nizor zibon foijjonto bilayon goijjé. Ehótolla Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, من تمسك بسنة عند فساد أمتي فله عشر مائة شهيد. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, fasador zomana, ummotor fasador zomana zeñtté cúru ói zaibo, ói cómoi zodi hono manúic zodi ek ek Allar nobir sunnotor uore zodi amol goredde óile, Allar nobir ek ek sunnotor zodi zinda goredde óile, Allah taala manúic íbar amolnamar modde 100 cóhidor mortoba dan goribo, alhamdulillah. Kiyólla hoitó no fare, muhtaram dustó buzurgo? Ó musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán zomana ai zaiboi, ze zomanar modde Allar nobir sunnotor bastobayon goitto sodde óile, onor janor hótora aibo, onor malor hótora aibo, onor nofsor hótora aibo, onor dhon doulotor hótora aibo. Allar rastar modde cóhid ódde une zedún hoctho no fa, Allar nobi, Allar rastar modde hono manúic zodi Allar rastar modde zuddor moidanot zaiyóre kaferor sáñte lorai goredde óile, Allar nek bonda íbar foran ziyán asé yían bóle hondilla gorí baire hoit fare né. Atar bostattún sul tani lile zendilla hóbor no fa, nekkar manúic cóhidi mortoba zara hásil goribo, zuddor moidanor modde kafer ókkolor loi lorai goribo, cómot mara zaile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e cóhidi manúic íbar foran ziyán asé yían bóle Allah taala endilla sul tanile zendilla hóbor no, yíattún aró hóbor no fan goríyore foran dán tani loi zagói, subhanallah. Tahále ek dóronor íbar foran bair óite íba honó ki no fa? Hoctho no fa. Kintu mere muhtaram dustó buzurgo, en zomanar maze aiyóre foóñsir giyói, samne en ekkán cómoi aiyóre foóñsir giyói, Allar nobir ek ek sunnot bastobayon goríbolla aññí donottún átor tolar maze oinor hola loite zendilla hoctho, tattún aró beci beci hocthor sommukín ówa foribo. Ekkán waz fora bibinno zagar maze kayem goitto zaiyóre théla-théli diyóre waz fora kayem gorí no farar. Beci zaga ókkol asé. Ek zagattú ekkán ekkán information aiccé, waz fora kayem ói no faribó, goitto no dibó, hono no dibó, omuk no dibó, hono hoiyé, omuk hoiyé, ki hoiyé, e hoiyé. Sóiya. Wazor moidanot loiyóre rajnotik aigiyé de. Ar ki goitto no de? Waz fora kayem óito no de. Tóile yián ekkán Allar nobir sunnot. Manúic ólore jomiyot gorí ek zagat zoma gorí, Allar nobi taalim hásil goráito, taalim dito. Sóyong Allaye nize cíkka diyé dé, ó nobi Muhammod, tuñí ekká tuáñr nobuwotor kúcóbor yián, tuñí ekká Mokkar boro boro kafer ókkol beggúnoré dola goríyeré fúnai do. Hár ekkán dinor dawot manúicoré zoma goríyeré fúnai don, yián ekkán Allar nobir sunnot. Kintu bair goríyeré waz sóra bair goijjé, mojlis bair goijjé, taalimor hálka bair goijjé, toblig bair goijjé, manúic ólore ekottorito gorí ek zagat zoma gorí Kuran edde hádisor hotábattára fúnai don. E sunnot yián bastobayon goríbolla hosto bisto goríyeré, bout hosto goríyeré, olfo kissú thiañ foicá dola gorí ekkán waz sóra kayem goijjé. Last de hone hone théla théli di waz sóra ar óito no de. Tóile ekká gorí sinta gorí so, Allar nobir ekkán sunnotor bastobayon goitté uggúa manúic hóiranit foijjé né náki no foré? Íbar hoto boro ekkán anjam, yián gura dóngco ói giyé náki no? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, en ekkán zomana aiyóre foribó, mosóit bañdite aiyóre dónottún ziyolhánar kodi bana foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, nekkar nekkar cehara wala, en ekkán cómoi aiyóre dónor soli giyói, modrasare cúndor goríyore sát goijjé dé tolla, thoin maijjé dé tolla, horoi gasór birali diyóre, dhañçó dhañçó birali diyóre, boro boro thuni diyóre, bála bála gasór thuni di birali di, done berai diyóre, cúndor gorí mosóit baindé dé, modrasa baindé dé, yíanolla bohút nekkar komiti ókkolottún, mosjid komiti ókkolottún ziyolhánar bát há foijjé né náki no foré? Tóile ekkán ekkán nek amol bastobayon goitté, nek amolor kendro toiyar goitté zaiyóre manúic ókkolottún zanor uore hóuf, malor uore hóuf, somfodor uore hóuf aiyér né náki no aiyér ze? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, e cómoi Allar nobir sáhabaye keram ókkol, Allar nobir sáhabaye keram ókkol, Allar nobir zugor mazé Allar nobir sunnotor hoto premik, hoto bálobaca accíl so. Emon góthona asé, kitabor bútore leká asé, Allar nobir dhak cúnar fuare fuare moidanor mazé toluwar loiyóre bagi bair ói aigiyói, sóço bacca foijjonto góror bútore lalon falon goríbolla honó kiyó nai. Allar dorbaror mazé gosái diyóre baf moidanot zaiyóre cóhid ói aigiyói, subhanallah. Bacir ibn Uqba radiyallahu ta'ala anhu sóço belai ma mara zonor fore mere muhtaram dustó buzurgó, baba ekela, e babar kul dóriyóre, hát dóriyóre boro óiye, babare baf dhakonor kader boinne, babare baf hoile fuain de ma babottún kúci lage né, azzú lage né náki no lage? Ó duniyar musolman ól, sóço belai dudor bacca táka halotor mazé mara zaile ma babottú zendilla ferecani lage, tattún aró baf dhaikké de, ma dhaikké de fuain mara zaile beci ferecani lage né náki no lage? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze cómoi babar angul dóriyóre iskulot zaibo, modrasat zaibo, moktobot zaibo, babare ba hoi dhakibo, mare ma hoi dhakibo, dada dadi nana nanire dada dadi nana nani hoi dhakibo. Ek ekka añçedde fuain zodi duniyar zominor mazé honó musibotot foredde óile, honó osúbidat foredde óile, baf ziba asé íba duniyar zominor mazé sobsaite ferecani hásil no goribo né? En halotor mazé foijjonto Allar nobi zeéñtte dhak diye zuddor moidanot zaibolla, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Bacir ibn Uqba radiyallahu ta'ala anhu sóço táka halotor modde baba tare bisánar modde rakíyore góror modde lalon falon goronor moto ar honó kiyó nai. Babar hát dóri boro óiye de sóço baccaré foijjonto bisánar modde rakíyore zuddor moidanot zaiyóre zuddor moidanor modde cóhid ói giyé, subhanallah. Erfore sahabaye keram ókkol dole dole zeéñtte zuddor moidan fota goronor fore zeéñtte góror modde ferot aiyé, Bacir ibn Uqba radiyallahu ta'ala anhu sóço belai, sóço boyosi rastar tin muwat sari muwat zaiyóre boi asé. Zuddor moidanottún sahabaye keram ókkol ferot aibar cómoi ze rasta diyóre aibo, ói rasta diyóre Allar sóço banda boi asé. Babare talac gorer, dole dole sahabaye keram ókkol aiyér, kintu babar honó kúz hóbor dahá no za. Sahabaye keram ókkolottún fusar goille, añár baba hoçé? En hoile fisonor dolor mazé tákit fare, en hoiyóre juab de. Erfore arek jomaat aiyér, ítarattún fusar goille, onor baba fisonor hátaror mazé tákit fare, en hoi hoi juab de. Last zaiyóre Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Hozorot Bashir bin Uqba radiyallahu ta'ala anhur dorbarot aiyé, Allar nobittún fusár gorédde, "Ya Rosulullah, añár baba añáre súço halotor mazé bisánar mazé rakí giyé, añár baba sára añáttun ar lalon falon goróiya honó kiyó nái. Añár maye súço bela mara giyé, añár babar hát dóri añí boro óiyi, añí duniyar honó manúicoré no siní, añár babare siní. Ya Rosulullah, añár babar ki halot ekkán añáre boyan do." Bashir ibn Uqba radiyallahu ta'ala anhu Allar nobittún sual gorónor fore, fusár gorónor fore Allar nobi bóle ek mikká muk firai félai. Erfore samnottú zaiyóre fusár goré, "Ya Rosulullah, añár baba hoçé, añáre ekká juab do na." Allar nobi bóle arek mikká muk firai félai. Abar e cehárar samne zaiyóre fusár gorédde, "Ya Rosulullah, añár baba hoçé, ekká añáre juab do na." Allar nobi arek mikká muk firai félai. Samne zaiyóre hoódde, "Ya Rosulullah, añár baba hoçé, ekká añáre juab do na." Eke eke tin dhak, sair dhak foijjonto beggún sairó mikkáttun zai Allar nobir ceháraye ceháraye mil háiyore fusár goré. Tarfore zeéñtte Allar nobi juab no der, Allar nobir bóle dunó théng berai dóriyóre hoódde, "Ya Rosulullah, añár baba hoçé, ekká one juab do na." Allar nobi formar, "Ó Bashir ibn Uqba, onor baba Allar rastar zuddor moidanor mazé nobir muhabbot dahái, nobir muhabbot dahái, tuñí súço baiccáre bukor bútore rakí rakí boro banaiyé de baiccáre bisánar modde rakíyore nobir sunnot adai goríbolla dhake dhake sára diyóre zuddor moidanor modde cóhid óiyore jonnoti boni giyói. Aijja óite loiyóre, ó Bashir ibn Uqba, aijja óite loiyóre tuñí Bashiror abbajan, añí Muhammadur Rosulullah." Hoódde aijja óite loiyóre añí nobi Muhammod tuáñr abba. Taile mera muhtaram dustó buzurgó, eto cúndor baiccá ze cómoi baba hoi dhaker, babar hát dóri boro óiye, zomin deker, asman deker, duniyai buzer, ahérat buzer. E thaimor mazé foijjonto súço baiccár muhabbot bad diyóre Allar nobir muhabbot, bálobacá daháiyore zuddor moidanot zaiyóre cóhid óiye né náki no? Allar nobir sunnotor ekka ekka muhabbot dahái náki beci dahái za? Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, añí edde onore ehón hono zuddor moidanot zaiyóre toluwar dóitto hoiyóre hono manúice zur gorédde no. Tuáñttú fosóndo lagedde óile, bálobacá lagedde óile zuddor moidanot aiyó. Ehón honokiyé than diyóre loizadde no. Amirul Mujahidin, Amirul Islam, musolmanor komandar sábe zeéñtte awaz dibo, "Ó musolman ól, Arakan hoóde zomin yiánore fotá goríbolla, zattú ziín asé ín loiyóre górottún bair ói zogói." En hoiyóre hókkani alem ól, mujahid ókkol zeéñtte aññí edde onore dawot dibo, aññí edde onore zeéñtte fotuwa dibo zaibolla, eéñtte aññí edde one zattú ziín asé ín loiyóre górottún bair ówa foribó. Ehón hono zuddor moidanot zaiyóre aññí edde onore toratori zaiyóre toluwar dóribolla honokiyé aññí edde onore domok dedde no, aññí edde onore domki dedde no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tarfore yó zominor bútore en en Allar nobir kissú sunnot ól asé, ziín bastobayon goitté aññí edde onottú hono foicá no lage, aññí edde onottú hono taka no lage, aññí edde onottú hono sompot hárawa no fore, sompot bebohár gora no fore. Allar diya sompot duwa huñth lariyóre zodi añára zibbattún zodi ek ek cobdo bair gorí dé óile, Allar nobir ekkán ekkán sunnotore bastobayon goille ze sowab, aññí edde one e sowabor mustahik no óiyum né? Kintu foicá hóros nor, sompot hóros nor, kissú hóros nor, tarforeyó Allar nobir sunnot bastobayon goríbolla añára razi nái. Ar sáhaba ekram ókkol ki dibolla toiyar ói giyói? Jan dibolla toiyar ói giyói. Ehótolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, one zoto cúndori hók na keno, zoto morotfua cúndor morotfua, basá cúndor morotfua, basá cúndori maiyafua hók na keno, onor bútore zodi Allar nobir sunnotor amol faa no zadde óile, duniyar zominor modde onottún aró nikristo manúic ar hono kiyó nái. Cúdu nomaz ziyán fori, fañs wokto nomaz, foroz nomaz, E foros nomazor bútore manúic ólor nomazsan sóhi óibolla 51kán sunnot asé. Hoón sunnot? 51kán foijjonto sunnot asé. Ín eto hoitó bicí dhíka lagedde, kintu aññí edde one amol gorí diyar bútore prai 40cán háñsa-háñsi adai ói zagói. Ar bad baki 11wán ekká gorí kéyal goillé ói zagói. Tiya obostái, ruku obostái, sójida obostái, attahiyatu obostái, beggún milai 50 hoón, ekkán, 51wán sunnot. Ín beggúnor bútore añára adai gorí hísabe añárattún hompokké 40cánor uore ói zagói. Bad baki ín ettú kéyal goillé ar óine hótom. Kintu eçé ze 51kán sunnot asé, ei ziníccán añára honikkattú cíkiyóre amol goríbolla toiyar noó. Cíkileyó cíkonor baade amol goríbolla radi noó. Zemon añára nomazor mazé sunnot salam firai. Salam firaibar somot sunnot torika óilde salam firaibar somot suk dibo de hoçé? Hañdot. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. En hoiyóre aññí edde onottún nozor raká foribó de hoçé? Hañdar uore. Aññí edde one salam firaibar somot ekebare fisonor hátaror mazé hozon asé, céc matár mazé honnúa nomaz lot fai, honnúa lot no fa, ín beggún sai fele né náki no fai? Añára ei de Allar nobir sunnotor 51wán sunnotottú ekkán sunnot iya mari félaiye. Hañdor uore no sai, fisór hátare sai félai, ó hátaror mazé céce honnúa aiccé yían sai félai. Sele ekkán sunnot ki ói giyói? Mori giyói. Erfore zeéñtte nomazot tiyai, mere muhtaram dustó buzurgó, nomazor mazé lui kunuwe no tiyaibolla mana goijjé. Nomazor mazé théng duniyanore kebla mukí suza goríyore tiyaiyore tiyannan sunnot. Aññí edde one mastor óiliyo, daktor óiliyo, alem óiliyo, mufti sáb óiliyo, muhaddes sáb óiliyo, injiniyar sáb óiliyo, zimmadar sáb óiliyo, Allahu Akbar hoiyóre mosóidot goliyóre niyot bañdíyore théng duniyanore lui kuna gorí dine náki no di? Hóde yá ekkán mari félaiyo sunnotor yá. Sunnot yá ekkán nosto gorí félaiyo. Saiyó na, nomazor mazé tiyai mottor boçor gorí añárattú théng dile ói zagói. Tóile engorí tiyar dóile sunnotor muhálafoti. Engorí suza gorí kebla mukí ói diya foribó de niya. Erfore nomazor mazé tiyaibar somot hono hono manúic nomazor mazé tiyaibar somot dui théngor mazkane eto boro faka raké, ze fakagan sunnotor muhálafoti ói zagói. Cafi mazhabor manúicor dóre ei thénge thénge bazai dibo, ei oñle oñle bazai dibo, théngore serai dibo. Hanafi mazhabor manúicor dóre théng duniyanore eto súço goríbo, mazkane hompokké 4 ongul foriman faka rakíbo. 4 oñlottún aró bicí súço no goríbo. 4 oñl añçe de ettór ki rakíbo? Háli rakíbo. Dui théngor mazé. Dui théngor mazé 4 oñl añçe de ettór háli rakíbo, yáttu bicí súço no goríbo. Yáttu bicí súço goródde óile sunnotor muhálafoti amol óibo. Tóile yá ekkán sunnot zinda zoba gorí félaiye. Nomazor mazé niyot bañdibar somot bohú manúice engorí niyot bañde, bohú manúice engorí niyot bañde. Kintu nobir sunnot torika onuzai han borabor tuliyóre, sinattún ór mikká tuli han borabor tuliyóre, hátore sobabik obostái gorí diyóre, kebla mukí diyóre, aññí edde onottú niyot bañda foribó. Hoito hanor loti borabor tula foribó, hoito hanor loti no dóilleyo hanor loti borabor ebá fute. Engoríyore niyot bañdonnan sunnot. Aññí edde one hotát goríyore engorí niyot bañdí félai, engorí niyot bañdí félai. Oñlor hono dóronor ehtemam no táke. Tóile yían mazé ekkán aññí edde one Allar nobir sunnotore zoba gorí félai. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, morotfuainor dóile han borabor aññí edde onottún hát tula foribó, sobabik obostái, bicí fakaiyó no, bicí lagaiyó no. Át ziyán asé yíanore midiyam saiz goríyore lagai diyóre, bicí lagai diyó no, bicí fakaiyó no. Sobabik obostái rakíyore kebla mukí gorí diyóre aññí edde onottún niyot bañda foribó. Arekkán Allar nobir sunnot, niyot bañdibar somot, ó musolmanor maiyafua morotfua, matare mikká gorá no zaibo. Aññí edde one niyot bañdibar somot Allahu Akbar hoiyóre matare ekká gorí nisu gorí, yían jayez nái, yían sunnotor muhálafoti. Niyot bañdibar somot matare suza raká foribó. Onor nozor ziyán asé yían sójidar zagat táka foribó. Iín óilde nomazor bútore 51kán sunnot ólor bútore hoekkán sunnot. Iínor añárar bútore riayet no tákonor harone e nomaz diyóre Allaré faibolla sair, Allah hoódde añáre faibar age Allar nobir súnnotoré fo tuáñra, Allar nobir súnnotoré cíçi banai aññí Allah borabor foóñsibólla cesta goró, subhánallah. Tóile duniyar musolman ókkol, ze nomaz Allaré faibolla forir, e nomazor bútore zodi aññí eddonottún sunnot faa no zadde óile, Allar nobir sunnot faa no zadde óile, e Allar nobir sunnot sára nomaz yián diyóre Allaré honodin razi gorí faijjum no. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin maa boináin ókkol, camir hédmot gorónor sunnot torika asé, aññí eddone fuainzindor hédmot gorí raçíyo sunnot torika asé, óurorir hédmot gorónor sunnot torika asé, bassa lon randonor mazé yó sunnot torika asé. Hár ekkán góror ham beggún cúru óite loire céc foijjonto gorónor mazé Allar nobir sunnot torika asé. Ei sunnotor mukálafoti zodi zamair hédmot goijjé de óile, sunnotor mukálafoti zodi óurorir hédmot goijjé de óile, sunnotor mukálafoti zodi fuainzindor hédmot goijjé de óile, sunnotor mukálafoti zodi aññí eddone ranna bara goijjé de óile, aññí eddone Allaré faiyum de duror hotá, Allah aññí eddonor loi naraz ói zaibo. Kiyá? Hár ekkán jinisor bútore hát torika lazem gorí diye Allar nobir sunnot torika. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir sunnotor bútore eto borkot. Ó korzo asé de, matar mazé korzo ola manúic, korzo fuñzi no faitto, ocánti lager, ferecani lager. Ek buzurgo ek wakiyar modde aññí eddonore talim der, mera muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ókkol. Ibattún bóle tiyarar amolor 300 tiya foijjonto korzo accíl. Hoçó tiya? 300 tiya. Allar ek auliya ókkolor bútore ekzon buzurgo. E tiyarar amolor 300 tiya mani bortoman somoyor 3 lak tiya, tiya aró beci. Cúdu 300 tiya bóle korzo accíl. Emon ocántit fori giyói, emon ferecanit fori giyói. Korzo inkilóre fuziyum, sók añdá boni giyói, akol añdá boni giyói. Keéngorí manúicor korzo tiya fuziyum, fuaindolla loilam de, bou fualla loilam de korzo tiya. Thík moto adai no gorí de óile Allar nobir hádisor báca onuzai añáráre munafek bóli hoó, nauzubillah. وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان. Wada goijjí, 2 mac fore diyum, 3 mac fore diyum. E 3 mac zodi far ói giyé de óile, Allar bandar sáñte zodi mobailor maddome ba sorasori sakkat gorí zodi aññí honó hotá no hoi de óile, ó Allar banda, aññí onor tiyañgin, onor hádiyagin 2 mac fore di felaiyum hoilam, kintu 2 mac fore añáttun dibar honó toufik no dekír. Añáre ekka meherbani gorí one zodi soón de óile añáre ekkán mac barai do na. En hoiré honó doronor alaf alosona no goré, ibattún ejazot no lo. Ze thaime diyum hoiyé, e thaime no di diyanolla bóli aññí eddonor bútore munafekor alamot faa giyé, nauzubillah. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, e thík thaim moto adai gorí no faribó de yiánor dore Allar hañsé beci mon sóto goríyore Allar dorbarot dorhasto goré, "Ya Allah, korzaye hasana, fuaindolla loi, bou fuaindolla loi, maa bafolla loi, háram ham goríbolla no loi. Ai Allah, añáttun en honó amol no dekír, en honó sifuari no dekír. Aññí e sifuari goríyore, e bebsa goríyore, aññí korzo goijjí de korzo gín ekka fuzi felaiyum." Allar ek banda, ek alem wazor mahfilor mazé, moidanor mazé boyan gorer, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir sunnot ólor bútore hána hábir somot hána háiye óiba de aññí eddonor angul, aññí eddonor filet ziyán asé, yíanore musiyore hái felon, leki musi hái felon, Allar nobir sunnot. أمر بلعق الأصابع والصحفة وقال إنكم لا تدرون في أيها البركة. بسم الله وعلى بركة الله. Aññí eddone borkot hásil goríbar niyote, aññí eddonor feçor bútore borkot foóñsibar niyote, Bismillahir Rohmanir Rohim hoiyóre aññí eddone ze hána cúru goijjí, e hána hónor fore aññí eddonor filetor mazé, angulor mazé hánar kissú, kissú gudur gadur angulor bútore aññí eddonor filetor mazé lagi táke né ki no lage? Allar nobi hukum diye, ó sahabaye keram ókkol, onora hána hónor fore angulore leki musi hái felaiba, filetore leki musiyore hái felaiba. وقال إنكم لا تدرون في أيها البركة. Bismillah hoiyóre borkot hásil goríbolla ze hána ginor mazé hát diyóre hána háito laiggó, onottún zana nái, e borkot ki oñlor bútore táki giyé, nokor kúnat táki giyé, náki filetor honó kúnat táki giyé? Etolla somosto borkot beggún hásil óibolla onora oñlore leki musi hái félaiba, filetore leki musi hái félaiba. Filetore leki musi hádde óile, oñlore zodi leki musi hádde óile, Allah taala manúic íbar amolnamar bútore, Allah taala manúic íbar feçor bútore bóle kamel borkot nosib gorí dibo, alhamdulillah. Allar woli wazor moidanor modde alemor zobanottún fúinne, hána háibar somot hát dúi félan, hána hoónor fore hát dúi félan, hána háibar cúrut dón, hána hoónor fore hát dón, yián ekkán Allar nobir sunnot. Yián mone gorí zodi honó manúic zodi bát háibar somot hát dúibo, bát hái óile hát dúi félai, aññí edde óne bát háibar somot hát dúi, bát hoónor fore hát dúi, kintu Allar nobir sunnot yián mone goríyore hát no dúi. Ehón Allah mere muhtaram dustó buzurgó, Allar woli boyanor modde forman, e bát háibar somot hát foriskar gorá, bát hoónor fore hát dúa ziyán asé, yián dilor modde mone mone honó manúic zodi yián dilla raké de óile, hána háibar somot hát dúi félon nan Allar nobir sunnot, hána hái óile hát dúi félon nan Allar nobir sunnot. En hoiyóre zodi honó manúic dilor bútore sunnotor muhabbot rakí zodi hát foriskar goré de óile, Allah taala íbar bútore pahár foriman zodi korzo táke de óileyo, Allar nobire sunnotore muhabbotor muhabbot gorónor karone Allah taala manúic íbar korzo ínore adai goríbar moto bebosta gorí dibo. Subhanallah. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor azmot rakí diyé Allar banda bát háibar somot hát foriskar gorí, bát hái ónor fore hát foriskar gorí, zeéñtte Allar nobir sunnotor muhabbot dahái, Allar banda boyan dedde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añáttun 300 tiya horzo accíl, somosto foicá beggún horzaye hasana ín adai goríbar suzug ói giyé, alhamdulillah. Tahóle Allar nobir sunnotor muhabbot, bálobacá rakíyore zodi honó manúic zodi sunnotor amol goré de óile, Allah taala manúic íbare pahár foriman zodi sompot zodi manúicottún korzo loi de óile, e sompot adai goríbolla Allah taala manúic íbare sompotor modde borkot de né náki no de? Tóile ze sompotor bútore, ze sunnotor bútore, Allar nobir ze sunnotor bútore Allah taala korzaye hasana adai gorónor moto borkot dhúkai raikké, Allah taala manúic íbar zindigir bútore borkot dhúkai raikké, ze sunnotor muhabbotor bútore Allar muhabbot dhúkai raikké. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde óne Allar nobir sunnotor mukhalofoti kene zibon háçai? Hoó de huzur, añára hon sunnot tanor mukhalofoti zibon háçair ekku dahán to ne. Añára Allar nobir sunnotor muhabbot, muhabbot wala bálobacá óiya, Allar nobir sunnotor fosondo goróiya, muhabbot goróiya, añára Allar nobir céc nobir ummot. Añárar bútore ken Allar nobir sunnotor mukhalofoti amol faa zaibo? Há, kengori mukhalofoti faa zade saiyó, ekebare asan amol. Hazrot Abu Ayyub rodiyallahu ta'ala anhu boyan gorer, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من سنن المرسلين. Sairgán sunnot cúdu añárar nobir sunnot no, somosto nobi ólor sunnot. Duniyar zominor modde zoto nobi guzori giyé, Hozrot Adom alaihissalatu wassalam óite loi, Hozrot Nuh alaihissalatu wassalam, Hozrot Cis alaihissalatu wassalam, Hozrot Musa alaihissalatu wassalam, Hozrot Isa alaihissalatu wassalam, Hozrot Saleh alaihissalatu wassalam, Hozrot Saleh Samud alaihissalatu wassalam, Hozrot Hud alaihissalatu wassalam óite loi duniyar zominor modde zoto poigambor guzori giyé, somosto poigambor ókkolottún accíl endilla sairgán sunnot. Ere bútore ekkán Allar nobir sunnot, somosto nobi ólor sunnotor nam al haya. Haya forda, yián bóle somosto nobi ólor sunnot, subhanallah. Haya forda. Haya forda, Maiyafuallá lazem, morotfuallá lazem. Hár kisimma maiyafua morotfua musolman óiye de óile háya forda tákon lazem, yián somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, aññí edde onor bútore háya forda asé né náki nái, yián keéne buzibá? Háya forda yián somosto nobi ólor sunnot de yián buzilam. Kintu e sunnot yián añárar bútore asé né nái yián keéne buziyum? Ó musolmanor maiyafua morotfua, zar zibbar mazé forda asé, zobanor mazé forda asé, e zoban diyóre honodin ulamaye keram ókkolor mukhalafoti awaz tuli no faribó. Ze zibbar mazé córiyotor forda asé, e zibba diyóre honodin alem ulamar birodita slogan awaz di no faribó. Ze zibbar mazé, mukor mazé forda asé, e muk diyóre honodin mosjid, madrasa, endilla Kuranor edarar honodin mukhalafotir dorhasto mari no faribó. Ze zibbar mazé, mukor mazé forda asé, ibar muk diyóre honodin manúice hosto no faibo. Zar mukor mazé forda asé, ibar muk diyóre honodin tobligi sáti, mastor, daktor, injiniyar, zimmadar ókkol honodin monor mazé hosto no faibo. Tóile en en alfaz mukottú bair goron, en en cobdo mukottú bair goron, ze cobdor harone alem naraz ó, ze cobdor harone imam, kotib, waiz naraz ó, ze cobdor harone muhaddis, mufti sáheb, madrasawala naraz ó, ze cobdor harone sóhi daktor, sóhi mastor, sóhi injiniyar, sóhi tobligiwala, sóhi zimmadarwalar monor mazé betai betito, endilla cobdo añár mukottú bair óiye mani, tóile añár mukor mazé córiyotor ki nái? Forda nái. Ó duniyar musolman ól, somazor mazé en manúic ó asé, ze manúic rastat boi boiyóre, tin muar mazé boi boiyóre, ze manúic ól duanor siçor mazé boi boiyóre, sá galot di di, sá fan gorí gorí, hátor mazé sigaret dhorai dhorai, abul biri, akis biri tani tani, emon cobdo yó bair goré, ze cobdor mazé hono ac nái, ze mukor mazé hono ac nái. Hánda hánda, lomba lomba, lenda lenda muk diyóre cobdo bair goré. Iba maiyafua óilo, iba morotfua óilo. Ó fordanocin ma bonain ól, ó musolmanor morotfuain ól, onor muk diyóre córiyot birodi hotá bair ódde óile, onor mukor mazé, onor bútore Allar dewa córiyotor forda nosto ói giyói. Allar nobi eto fordawala accíl, eto háyawala accíl. Allar nobi honodin thattha mozak goríyore hono manúic ólore ehanot no goré, hono manúicor dilor mazé betai betito no goré, hono manúic ólore dukko no de. Allar nobi honodin hono zagar mazé thattha mozak goijjé de endilla hono rekod nái, subhanallah. Eto fordawala accíl, Allar nobi añçu óite loiyóre, hañthu óite loiyóre, ór mikká ziyán zaga asé, morotfuaindor sotor añçu óite nagi foijjonto, maiyafuaindor sotor matá óite loiyóre theng foijjonto, somosto gare gúri rakón, morotfuaindor sotor añçu óite loiyóre nagi foijjonto, inore zodi cubai raikké de óile, e morotfuar sotor ziyán asé yián dhaka yián hoó zaibo. Kintu Allar nobi e añçu óite loiyóre añçur ór mikká zaga ziyán asé, ran mubarok bóle honodin hono manúice no deké, subhanallah. Ek hadisor modde bornona asé, Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu góror modde Allar nobi gorom lagedde halotor mazé zeéñtte hujura mubarokor bútore gúm zai asé, gorom lagedde óile aññí edde onottún hoor sodor bodor one náki no? Gorom lagedde óile hoor añçur uore nise za. Allar nobi eddin na gúm giyé de halotor mazé Allar nobir longi mubarok ziyán asé yián añçuttún bóle ekka gorí ór mikká uiththé. Allar nobi, somosto nobi ól gúm za, kintu kolob bóle gúm no za. Sób gúm zaileyó nobi ólor bóle kolob gúm no za, subhanallah. Baattún zeéñtte sáhabaye keram ókkol gole diyan zeéñtte kolobe sakki diyé, Allar nobi toratori sabbá óiyore uçíyore toratori longi mubarok ziyán asé yián tani diyé, subhanallah. Tarfore sáhabaye keram ókkol aiyér de unor sokot nozorot no baze, subhanallah. En fordawala nobir ummot onor fore, ó fordanocin ma bonain ól, onor muk muk diyóre betailla torika cóbdo bair gorí onor órittún órir sókottún sókor faní zorór, onor óror sókottún sókor faní zorór, onor cámir dilor mazé dukko bedona sristi gorór, onor muk yián diyóre, zoban yián diyóre, zoban daraz yián diyóre, one zaite, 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 onor cámir mukottún tin talak bair óite, onor hotár harone tin talak yián bola zori mukottún bair gora cúru goijjó. Ehótolla zoban ziyán asé yián cúdu morotfuain dolla no, maiyafuain só, maiyafuain só, morotfuain só, hár ekzon manúic ólor zimmadari zibbar hefazot goron. Allar nobi formar, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Dui uñthor mazkane zibba ar dui renor mazkane ziyán lojjastán corom zaga asé, e duiyán jinisor zodi hefazotor zimmadari di fare de óile, Allar nobi formar, añí nobi manúic íbar zomanot loilam jonnotot zaibolla, subhanallah. Endilla zibbattún zodi, onottún zodi céra becéra hotá bair no de óile, tóile one mone gorí faribán, Allaye onore háiya forda ola banaiye, alhamdulillah. Tóile ek nombor al haya. E háya ziyán asé yián cúdu añárar nobir sunnot no, somosto nobi ólor sunnot, subhanallah. Háya forda ola boni faijjó né, incállah? Añçu óite loi de nagi foijjonto musolmanor fuaindor, morotfuaindor forda buli hoór. Ar añí góror bútore táki, duanot táki, bazarot táki, en kissú manúic ól asé, kuçor mazé ham goré, honó somoi zalot ham goré, ferat ham goré, ek ekzon ek ek zagar mazé ham goré, emon gus mare, murunga gus mare, íbar ran óite loire íbar fisor fasa foijjonto dahái de, nauzubillah. Tohón forda hoçé giyé? إذا فاتك الحياء فافعل ما شئت. Ó duniyar musolman, onor bútore zodi háya no táke de óile, forda no táke de óile, onottún mone ziyán mone hoó yián gorí faribá. Háya nosto ói giyói, onor bútore imanor théila yó homi giyói, nauzubillah. الحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muslim Corifor hadisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Mishkat Corifor hadisor modde ainné, háya ziyán asé mane imanor théila. Háya nai de yián kene buziyum? Muk zodi beforda, muk zodi legam sára, muk zodi lenda uno ói zagói, añc sára ói zagói, ar forda ziyán musolmanore foroz goijjé, yián zodi mar muúntu, bafor muúntu, bábinaindor muúntu, somazor maincór muúntu, kélar de éçe maincór, házar házar maincór muúntu, ze honó kiyór samne zodi añár forda dahá za de óile, Húdar kosom gorí hoóir, manúic íbar iman ziyán asé yián fatal ói giyé, nauzubillah. Tóile ek nombor al háya. Ó musolmanor maiyafua morotfua, somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ek nombor sunnot háya forda ola bonon. Dui nombor mazé óile wan-nikah. Ó musolmanor maiyafua morotfua, fuain zeéñtte biyar boyos ói zaibói, mazi sábor loiyóre foramorco gorí faro, siyasi sábor loiyóre foramorco gorí faro, fulicor loiyóre foramorco gorí faro, sorkaror loiyóre foramorco gorí faro. Fuain de beci gunar mazé camil ói zargói, boyos no far lager. Ó sar, one zodi sohozugita goró, musolman háisiyote añárar fuaindor biya cádir ekka bebosta goríbar suzuk gorí do na. Dibo náki no dibo? No de? Gorí saiyé na zano, de né náki no de? Gura mikká corto to táile mani loibo, edir osubida ki asé? Motamot Allar nobir sunnot onuzai amol goríbolla sahabaye keram ókkol jan di faijjé de óile añára mal ká di no faittám. Buzó né, Allah? Sahabaye keram ókkol zodi jan di faijjé de óile, añí mal ká di no faittám, ar fuaindore gunáttu basaibólla toratori neká gorá dibolla. Eilla cesta goijjé de óile, no fare de endilla honó manúic asé? Cesta goijjé de óile faijjé náki no fare? Cesta goillé fare. Mal diya foillé mal do, bad baki mal loi ar kéla solibo de kiyamotor maçot. Bad baki añáttun coriyot onuzai gunáttu basaibólla, ar fuaindore gunáttu basaibólla añáttun Kuran edde hádis onuzai amol gorí za foribó. Bad baki añí ze zulumor cikar óiyi, añár fokotottú ze tiya bair óiye, íba hálal óibo né no óibo, ín eçé no fotowa moidane hácorot solibo de. Onot kintu di za goi foribó kiyá, guná uán aró beci dhoóñr duwa. Biya no goré rakí dile aró dhoóñr gunát camil óibo de tolla. Etolla dui nombor sunnot an-nikah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, neka ziyán asé yián somosto nobi ólor sunnot. Hatta ke kitabor bútore formar, jonnotor bútore foijjonto baki tákibo de, endilla ekkán ebadotor nam neka. E neka yián añí edde somazor mazé hontori gale gorí, kiyó nas gan di goré, kiyó dhul bazana, tal bazana di goré. Ó musolman, añí mone gorí de añí Allar nobir sunnot falon goijjí, er fore añár monor kúci zaher goillám, añár dilor kúci zaher goillám. Añáttun uggúa fua asé, fara biri uggúa fua, uggúa fua mastor óiye, dhaktor óiye, íbar biyar mazé no nasaidde óile, no nasidde óile, no fuçaidde óile, no fuçaidde óile dil mon cánti no óibo. En hoiyóre zodi añí edde Allar nobir sunnot yiánore zodi najayez torika loiyóre bastobayon goridde óile, kiyamotor maçor din en ekkán somoi aibo, jonnotor bútore golonor age age, suhkan suhkan liman gayyara ba'di. Allar nobi hoibo, seidat fori zatte hañdibo. Allah taala hoibo, nobi Muhammod, one hon ummot ólolla hañdta laiggó. Ere bútore en manúic asé, ze manúic óle duniyar zominor mazé one ayonor fore, one nobir sunnot ziyán asé yiánore córiyotor mukhalafoti gorí félaiye, onor nobir sunnot yiánore emon bábe dafon goijjé ze ziyada ziyada sunnotore Kuran hadisor mukhalafoti goríyore zibon haçai de emon manúic ól, inore Hauze Kausaror fanittún añí Allaye mahrum goijjí, subhanallah. Tohón bóle Allar nobi hoibo, suhkan suhkan liman gayyara ba'di. Dur dur, si si si, añí hon manúicolla sokor fani zorailam, ze manúic óle añí nobir sunnotore emon bigorai félaiye, añí nobir sunnot, somosto nobi ólor sunnot óilde neka goron. E neka ziyán asé, yiánor ekkán nas gan diyóre cúru goré. Yián añí nobir sunnot ziyán asé, yiánolla ekkán thattha mozak goijjé fán no óiye né, nauzubillah. Nomaz adai goríbar somot de, mosjidor mazé goríbar somot zodi ganor awaz diyóre zodi nomazore somman goré de óile, nomaz foijjó giyé ganor awaz dilam, nomazor age de fore zodi gan gaiyóre nomaz cúru goijjí, nomaz gan gaiyóre céc goijjí, en de óile nomazore beijjoti goijjé fán no óiye né. Nomaz zendilla ebadot, endilla neka ziyán asé yián ek doronor ebadot. Yián hono hono somoi foroz ó, hono hono somoi wajib ó, hono hono somoi mustahab ó. Maiyafua de morotfuar samorto táke de óile, beggún táke de óile, fucá hori táke de óile, biya cádir bebosta dibar thaim zodi ói giyé de óile, taratori ítarare biya donnan añí donor foroz ói zagói. Biya gorai no didde óile tara dunúzon dhoóñr dhoóñr gunar mazé cámil ódde óile. Hono hono somoi neka gora ziyán asé yián foroz ói boi táke. Hono hono somoi neka gora ziyán asé yián wajib ói boi táke. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek dháttun foroz ó, ek dháttun wajib ó, de endilla ekkán amol, añí edde ekkán boro ebadot, yiánore zodi nas gan diyóre zodi ahaban goridde óile, nas gan diyóre zodi añí edde céc goridde óile, Allar nobi añí edde ónolla ekka ekka guccá óibo náki beci guccá óibo? Sunnot tan óile hár? Somosto nobi ólor sunnot. Ar adai goijjé de Kuran de hadisor muhalafoti torika loi. Táile sunnotor muhalafoti añárar bútore asé né náki nái? Giyói de kene hoiyó, giyói de giyói. Ehón giyói de eilla hono hotá no solibó. Ehón solibó de cúdu aiyér de halotor mazé añí keéngorí solit fari. Táile dui nombor sunnot an-nikah. Neka ziyán asé yián Allar nobir sunnot ólor bútore, nobi ólor sunnot ólor bútore dui nombor sunnot. Tin nombor, wat ta'attur, kúcbu zatiyo jinis bebohar goron. Ki zatiyo bebohar goron? Kúcbu zatiyo jinis, kúcbu. Seno bebohar gore maincé, atoró bebohar gore, kintu bála de, uttom de, ator bebohar goron. Táile tin nombor ator, maiyafuallá ator baire noó, maiyafua cúdumatro zamaire deháibar niyote kúcbu zatiyo jinis bebohar gorí faribó. Górottún baire óibar somot beggún fusiyóre, beggún dúi felaiyóre górottún baire ówa foribó. Hóoror mazé lagáiye dóile yíattún kusa mari diyóre kúcbu ziyán asé yíanoré nosto goríyóre górottún bair ówa foribó. Noóile hóor íba faldaiyóre kúcbu sára hóor diyóre górottún bair ówa foribó. Ar morotfua hár hálotor mazé kúcbu zatiyo jinis bebohar goron nan Allar nobir sunnot. Erfore sair nombor, was siwak, Miswak goron Allar nobir sunnot, somosto nobi ólor sunnot. Ó musolmanor maiyafua morotfua, miswak íba 2000 no, 3000 no, 4000 no, 5000 no, 500 tiya no, 200 tiya no, 50 tiya no. E miswak íba 10 tiya dile bazaror maze miswak fa za né naki no za? 20 tiya dile arekka gom miswak fa za né naki no za? Ó musolmanor maiyafua morotfua, e miswakor bútore Allah taala añí donor kamiyabi raikké, subhanallah. Ek miswakor bútore yó Allaye hoito onor góror gura beggúnor kamiyabi miswakor bútore dhókai raikké, subhanallah. Kintu mera muhtaram dosto buzurgo, e Allar nobir boro boro sunnot, somosto nobi ólor sunnot háiya fordaola bonon, neka nobir torika onuzayi, sunnot torika onuzayi neka goron. Ar khushbu zatiyo jinis bebohar goron morotfuainde. Ar añí done maiyafualla yó, morotfualla yó, gura óliyo, boro óliyo, bura óliyo, sóñço óliyo, injiniyar óliyo, dhaktor óliyo, mastor óliyo, alem óliyo, hár kisimma manúic ólolla miswak zana siyan sunnot. E Allar nobir sunnot aijja añí donor hon hon góror maze amol asé, ekka talac gorí so. Góror sáñdor maze zaile, biralir maze saile, añí donor góror maze berac deha za, tutfes deha za. Kintu 10 tikka, 20 tikka uggwá miswak deha no za. E miswak diyóre sahabaye keram ókkolor amolor maze ekkán ekkán dec fota goijjé de foijjonto asé, subhanallah. E holo Allar nobir sunnotor, sunnot ólor bútore kissú kissú dami dami sunnot. Ó duniyar musolman ól, faida no táki dile añí done odottún kodom no barai. Faida no táke dóile no lori, sunnot onuzayi zibon solar dóile ki faida óibo? Allar nobir sunnot zanilam. Besa kina goijjé de jinis abar hóraf no goró dóile, nuksan no goró dóile, ferot diyé dóile, ei jinis yián ferot lon yián Allar nobir sunnot de yián zanilam. Allar nobir muhabbotore, Allar nobir muhabbotot tai sahabaye keram ókkol jan foijjonto diyé de yián buzilam. Allar nobir sunnot ólor bútore cúdu nobi ekzonor sunnot no, somosto nobi ólor sunnot ólor bútore háiya forda ziyán asé yián boro sunnot, neka goron ziyán asé yián boro sunnot, miswak goron ziyán asé yián boro sunnot. Ó musolmanor maiyafua morotfua, sunnoti torika onuzayi khushbu zatiyo bebohar goron yián boro sunnot. In beggún zanilam. Faida ki óibo? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sairgán boro boro faida hoó. من حفظ سنتي أكرمه الله بأربع خصال. Allar nobir sunnot onuzayi hono manúic zodi Allar nobir sunnotor hefazot goijjé dóile, sunnot onuzayi zibon salai dóile, musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor muhabbot, ek nombor faida óilde المحبة في قلوب البررة. Nekkar manúic zun asé somazor modde, farar modde, Allah taala onor muhabbot yián bole somazor nekkar manúic ólor kolbor modde golai dibo, alhamdulillah. Silla háçi aile notun notun dari dahá zaile, matár tupi dahá zaile, somazor hár uggwá maincé ítar zerfo dibolla razi ór naki no? Macállah, nomazi boinné, dariola boinné, macállah, nekkar fua boinné, beggúnor dilor modde tomanna tákibo de íbare kibábe zerfo diya za. Kiyá? Dilor modde tomanna golai diye, muhabbot golai diye de Allaye kiyór harone? Íte sunnot onuzayi 40 din Allar rastar modde somoi háçai aiccé de, subhanallah. المحبة في قلوب البررة. Nekkar manúic ókkolor dilor modde muhabbot golai dibo. والهيبة في قلوب الفجرة. Dui nombor faida óilde Allar nobir sunnot onuzayi amol goredde óile, zedún bodkar manúic ól asé, ducmon ókkol asé, onor ducmon, Allar ducmon, somazor ducmon, naforman manúic ól asé, boddin ókkol asé, musolmanor hóti goittó sar, inor dilor modde tuáñr befare dhor golai dibo, subhanallah. Tuñí tuáñr ducmonor samne tuñí áñçi zaiba goi, ducmonottú tuáñre dekíle dhor lage de, Allah endilla ruf foida gorí dibo, subhanallah. Zara sunnot onuzayi zibon sala, ek zagattú arek zagat sofor gorer, áñçer, duñrer, Allah taala ítarare hefazot gorer né naki no gorer? Sunnotor borkote. Erfore tin nombor faida, والسعة في الرزق. Ó musolmanor maiyafua morotfua, sunnoti onuzayi zibon saladde óile Allah taala manúic íbar rizikor mazé borkot nosib gorí dibo, alhamdulillah. Tobligor sáti zibá 1 sal diyé, 1 sal foijjonto, 1 bosór foijjonto íba góror mazé no táka halotor mazé yó Allah íbar gór yíanoré kudurotor maddome borkot diyóre solaiye né náki no sola? Tin sillar sáti, ek sillar sáti íba no tákile honodin fuzziyai, íba tákedde óile honodin hono bazaror mazé bazar sára górot no aiyé. Endilla Allar bonda 1 mac, 3 mac, 4 mac, 10 din foijjonto, 4 mac foijjonto, 1 bosór, 12 mac foijjonto Allar rastar mazé cómoi diyé, Allah taala íbar góror mazé, rizikor mazé borkot nosib goijjé né náki no goré? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, job goitté laiggó, aiyór mazé endilla Brakor mazé bibinno kompani, bibinno NGO-r mazé sóori goitté laiggó, sorkari, besorkari sóori, sóorir beton óilde 30,000, 40,000, 50,000 tiya, alemor beton óilde 4,000, 5,000, 6,000, yáttun aró beci no de. E alemor hór ziyán asé yían, eto lamba hór, ze hór diyóre añí bale 3 bosór foijjonto cárt silai faijjum né náki no faijjum? One zin 1 bosóre foron, uggúa aleme endilla hór, 2 mac yó fine, 3 mac yó fine, 1 bosóror ek zura hóroré cóman goillé haçi haçi onor moto tin zura hór banai faribó. Eto cúndor gorí matá óite loi théng foijjonto foriskar foriccónnota gorí zibon haçar. Ítara fuzziyán gorib nái, miskin nái. Allah taala añí donor górottin aró alemor góror mazé aró cánti nazil goijjé. E 5,000 tiyar bútore Allah taala Allar nobir sunnotor borkote góror bútore Allah borkot nosib goijjé né náki no goré? Ar añí 30,000, 40,000 hamaileyó añáttun obab dehá za. E hoilo, "Was-sa'atu fir rizqi", Allah taala íbar rizikor modde borkot nosib gorí dibo, kucadogi gorí dibo, alhamdulillah. 4 nombor mazé, "Was-siqatu fid din". Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir sunnot onuzai done zodi zibon haçaidde óile, 4 nombor faida óilde, añí done ze iman basaibólla nizor asoli woton hótom gorí, céc gorí, fiddiyóre Bangladecor zominor mazé muhajir boinní, e zomin yíanor modde añí donor ze iman basaibólla zomin yíanor mazé dhail bát háir, endilla terfalor góror mazé izir, tottar gór, bilding gór, usol usol gór, endilla dami dami zaga ókkol, somfottol beggún hárai giyói, ekmatro iman basaibólla. E iman e zominor mazé aiyóre manúic ókkole obab ontonor harone kissú manúic Kiristan, kissú manúic Yuhudi boner né náki no boner? Nauzubillah. Añí done zodi Allar nobir sunnot onuzai zibon haçaidde óile, Allah taala añí donor ze iman asé, e iman yíanor uore otol tákonor bóle Allah taala mozbutiyot formaibo, alhamdulillah. Tóile idún faida. Erfor Allah taala Kuranor mazé faida lekér, "ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما." Allah taala Kurane Kerimor modde fotowa der, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar muhabbot hásil goríbolla nobir muhabbotore lazem banai diye bóli. Añí done Allar nobir muhabbot sunnot onuzai zibon salai de tolla, Allah de Allar rosulor etaat gora fagiyé de tolla, Allah taala manúic inore nobi ólor fore, cóhid ólor fore, nekkar ókkolor fore, endilla sahabaye keram ókkolor fore, dindar forhezgar ókkolor fore, añí donore jonnotor bútore aiyeci kúci goríbar suzuk gorí dibo, alhamdulillah. Ar ki laibo añárattún ekebare zaite zaite, loi zaite loi zaite, nobi ólor fore, cóhid ólor fore, endilla sahabaye keram ókkolor fore, salihin ókkolor fore, nekkar ókkolor fore tákibar foijjonto bebosta gorí diye, alhamdulillah. Allar nobir sunnot onuzai amol gorí faijjum né, incaallah? Biya goríbar somot gan bazaiyum né hono? Há? Biya goríbar somot gan bazaiyé de óile Allar nobir sunnotor mukhalafoti fa za né náki no za de? Yían sunnot hoó de no né? Ere gan ga bazor. Yían sunnot hoó de no né? Nasor ga. Ekkán ebadot, ebadot loi thatta mozak goijjé fán no óibo. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore Allar nobir sunnot onuzai Hár uggwá musolmanor maiyafua morotfuare zibon haçaiyóre, añár kamiyabi Allaye eçé bútore gólai raikké yián buzí, gurattú gura sunnot, miswak óliyo, mukóttun dinor hotá óliyo, endilla befordogi bondó gorí óliyo, kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí óliyo, ói de korze hásana adai goríbar cúzuk óiye dé, bát háibar age át dúon, bát hoónor fore át foriskar gorón, iín de Allar nobir sunnot yián dilor mazé bañdí raikké, Allaye korze hásana fura goríbolla cúzuk gorí diye, alhamdulillah. Iín ekkán ekkán dilor mazé azmot rakí, Allar nobir hár ekkán sunnotoré thík moto adai goríyore, Allah de Allar nobiré kúci gorí duniyat zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunáhgar banda, siyakar, bodkar banda, onor cáhi dorbarot hát tuillí Allah. Ai Allah, añára tinano gunáhgar banda bandi, ar duniyar zominor mazé kiyó nái Allah. Ai Allah, surir guná, dhahatir guná, zenar guná, tuhumotor guná, cekayetor, gibotor guná, zulumor guná, hono gunárottún háli nái Allah. Ó Allah, edún guná matát loiyóre fordanocin maa boináin ókkol só ek mosjid furaiya musolliyane keram ókkol onor dorbaror mazé hát tuillí Allah. Ai Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, dinot goijjí, ratiya goijjí. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto guná maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar maa baba, dada dadi, nana nani, óur óuri zarattún mara giyé. Ai Allah, janab Salimullah sáhebor baba yó duniyar zominor mazé nái Allah. Ai Allah, futor natillai waz fora diyé de, dadi zendilla asé, endilla zodi dada yó zibito tákito, ai Allah, nati futi aindóttun hoto kúci no lagito né. Ai Allah, fuzi aindólla waz fora diyé de, eçe zodi baf zibito tákito, janab Muhammad Salimullah sáhebor monnan kúci no óito né. Ai Allah, baf eto boro doulot, baf mara zaibar age buza no za, mara zonor fore buza no de. Ai Allah, añára bout kiyór maa baf ól soro zominor mazé félai aiyí, ai Allah. Ai Allah, cukkurbaror din, Idor nomazor fore cóbe borat, cóbe kodor do maa de babar koboror dháke zaiyóre salam no zanaile mon cánti no óito Allah. Ai Allah, ai maa baf, ai Allah, dada dadi, nana nani zara hárai giyé. Ai Allah, tarar koborore jannator bagan banai do Allah. Ai Allah, e zominor mazé kiyó mosjid madrasa félai giyói, morkoz félai giyói, sompotti félai giyói. Mosjid madrasar zomine, morkozor zomine awaz der bál lager, ó Arkanor musolman. Ar hotodin kafer ólor nafaikka zuta diyóre ura faiba? Hái Allah, emon cántir zaga, Ze zar zar zominor mazé, kétir mazé fosol gorí, bíçar mazé hák kosu lagaiyóre zibon solai faitto Allah. E gula galain bazaror mazé kinto zaile tohón sikkún sikkún monot uçé decór am gas, kathól gas, zam gas, dham gas, beggúnor monot uçé Allah. Hé Allah, zomin yíanoré dusára bar musolmanor malikana hásil gorai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkololla ei zomin yíanoré sádin zomin banai do Allah. Boro boro muháddis ókkole dua goré, tobligi wala murobbi ókkole dua goré, ó Allah. Zomin yíanot tákiyóre ek din e zominor mazé passport banaiyóre hós goríbolla, umra goríbolla one fathaiba de yían onoré acá ummid rakér Allah. Ai Allah, ehón hózor mousum, manúic ókkol hós goríbolla zar. Arkanor musolman ókkol mobailot, telibíconot sai sai dilor mazé cetona hásil goré, cetona hásil goré. Ai Allah, sára duniyar manúic ókkol zada gór berai berai onor Kaba gór dekíto zaile, e mozlum musolman ókkolor mon keéngorí bordac goré Allah. Ai Allah, en hono dec nái ze decóttu manúic ókkol, musolman ókkol onor Kaba gór dekíto no zar de endilla hono dec nái. Arkanor musolman ókkolore toratori, toratori onor Kaba górot zai gelaf dóri hañdoiya banai do Allah. Allah, Bangladec sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic, hed mazi, said mazi, bolok mazi, gerami manúic ókkol, zara e kemfor faháradari gorér, modot gorér, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, alem, mastor, daktor, injiniyar, háfez ókkol, tobligiya, ulamaye keram ókkol só, tobligi wala só, zara hát tuille beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Fordar bútore ze ma ókkole hát tuille, ma boináin ókkolor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, zar feçor mazé bacca asé, baccare nekkar, dindar, porhézgar banai diyo Allah. Ai Allah, no zani hon góror mazé zamai bouwor dormiyanor mazé ocanti, ma baf fuain dormiyanor mazé zogora. Ai Allah, cánti nazil gorí do Allah. Ai Allah, jonab Muhammod Salimullah sáhebor bái boináin ókkol zara duniyar zominot asé, ai Allah, beggúnore cánti nazil gorí do Allah. Ai Allah, ítara góror maiyafuain ókkol beggúnore cámir etaat goríya banai diyo Allah. Allah, baf duniyattún mara giyé, 3.5 hát maçir bútore keén keén gorér no zani Allah. Añárar ma baf, dada dadi, nana nani só, íbar baba só, beggúnor koborore jonnotor bagan banai do. Ai Allah, íbar bái Malaysia asé, Allah, báinain zara, bái futain zara decót bidecót asé, beggúnor hayator mazé borkot nosib gorí do. Ai Allah, bidecór zominor mazé añárar fuain bái boináin ókkol zara probacor mazé asé, ítarar rizikor mazé, hayator mazé borkot nosib gorí do Allah. Ma babar beci beci kéyal goríya banai do Allah. Nizor bibi aindor hók adai goríya banai diyo Allah. Durgótona, eksiden ottú hefazot formaiyo Allah. Salimullah sáhebor ma duniyar mazé ziyata asé Allah. Ai Allah, mare ma buli kodor gorí, moot foijjonto mar mukor mazé háñci rakíbar toufik nosib formaiyo Allah. Ó ma, zattú ma asé, baba asé, fuaindore boddua no di, e fuaindolla nek dua goríyore zo. Noóile kiyamotor maçor mazé ma, e fuaindore óinot zolaile óine bordac gorí no faribá. Ai Allah, jonab Salimullah sáhebor mar hayator modde, rizikor modde borkot nosib gorí diyo Allah. Mootor ottór mazé kolima nosib goríyore moot diyo Allah. Ai Allah, boinor zamaindor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, baf futain, boin futain ókkolor hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Íbar duwa bacca, zoto bacca asé, nekkar, dindar, porhézgar banai diyo Allah. Ai Allah, uggwá maiya óiye kúci gorí onor dorbaror mazé Allah kúci zahér goijjé Allah. E maiyafuare nekkar, dindar, porhézgar banai hayator mazé borkot diyore Allah, izzot ehteramor sáñte biya diyore ma bafolla jannator wasita banai diyo Allah. Ai Allah, íbar maiya sóho íbar góror mazé zedún biyaraimma ókkol asé, añárar bútore zedún biyaraimma, ai Allah, bout góror mazé ma baf biyaraimma, añára hát tulí de bout kiyó biyaraimma. Hé Allah, dhaktor ókkole ziyán gom gorí no fare, one faro de Allah. Hé Allah, hoto dhoilla biyaram mone tulle one zano. Ó Allah, bou biyaram góror maze dorbarar maikor awaz fúni wazot aito monor kodom barai no fare. Bout biyaram bisánar maze lorkarar mosjidot nomaz foitto aito monor aito no fare. Hé Allah, bisánar maze lorkarar din sára zara tulli tara só ma baf dada dadi nana nani só beggúnore cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Hayat no táke de óile imanor sáte moot goríyo Allah. Ar uggwá cúdu bái Maulana Mahmudul Hasan sáhebor cúdu bái ocústo, Allah cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Allah, onor hañse abar dorhasto. Añárattún aró gunagar ar kiyó nái, en hono rait nái, sukor fani no felair Allah. Allah, ó Allah, añárar hátor mikká saire goijjé de gunare maf gorí diyo Allah. Zominor mikká ferot zaibar fottí ekkore toiyari loibar toufik diyo Allah. Arkanor zomin loibálla zara fikir gore, tarar fikiror maze borkot nosib gorí diyo Allah. Zara hédmot gore sóhi torikale, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añárare onor ducmon, manúcor ducmonottú hefazot formai Allah. Boddin ókkolor samne matá noto no goráiyo Allah. Ze iman basaibálla dóriye farai manúc aiccé, tar falor sanir bútore e imanore mozbut rakóiya banai diyo Allah. Allah, e mosjidor imam sáheb só, zara zara hát tuille, Solimullah sáheb só, beggúnor gunare maf gorí diyo Allah. Itarare halali babe solibar, solaibar toufik diyo Allah. Itara só, ara só beggúnore halali babe solibar, solaibar toufik diyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك.